kgolo ditaba ka botlalo ka iri ya botshelela. Ke a leboga. Sehlopha sa lenaneo la Route 326 le nna ke a leboga ebile ke tsamaiša motheletši magareng ga tšeo ka di letelang go nnaneo la Ntumetsebe mantšiboeng a lehono ke tša gore morutwana wa mphato wa marematlou go tšwa motseng wa ga Mogokong ka ntlenyana ga Polokwane o itšeetše bophelo morago ga ditiragalo tša bomphenya Shilo sekolong seo a bego a tsena go sona sa Gabo mo mafelong a beke. O ka letela pego moetapele wa mokgahlo wa Umkhonto weSizwe ka Palamenteng Dr John Hlophe o itokollotše bjalo ka moleloko wa Komišene ya Ditirelo tša Boahlodi ke gore JSC. Re ya go kwa maikutlong go tšwa go mokgahlo wa MK mmogo le go boledišana le setsebi sa tša molao. Ka go le lengwe motheletši re ya go lebelela ditaba tša gore tonakgolo ka mono provinseng ya Limpopo Dr Phophi Ramathuba o re province ya Limpopo e sa tšwela pele go ba magareng ga diprovinse tšeo di etilego pele go šeditšwe go ba le mafelo a makaone a tša boeti ka mono nageng. Le gona fa o ka letela pego motheletši re ya go konketša bjalo ka mehlang go kwa ditaba tšele tše dingwe ka go tlologa hloa tsebe metsotsogele mehlano go tšwela iring ya botshelela re tlo go tlišetša tšona ka go tlologa. Nna ke Tshepo wa ga Mojaki Sfiso o gona go re tlišetša tša dipapadi Thobela.